Nomati constituency ke parlopon Okkereng Hawarlong kedo Okkereng large size multi-purpose cooperative society lem salong puthot ningkan pho pharman kechari ponji aphan kilik kachepate ke paman ponalong bangkre phong hoita BJP asong pen kache toiduna bangphu abang phiatum anghoi kachepalong pon Bangso kili kachepate chengchia prang annual general meeting amai paman pon Bangso amai along kedamtang ningkan pho kechari pon abang phu abang phiatum bangso lem saphan ko anale kipi pon lapen nona kimi ke chari ponji atum aphan kachingki je thanamai paman pon de rapi kili kachepate pangcheng pon bangso kili kachepate pon along banging kora plia bang pu bang phiatum chepate pon lason si BJP Congress ASDC asong atum pensi kilik chepate padopon lo kili kachepate pon along bangkre pho anghoi long ta BJP asong pen kache toiduna bang pu bang phiatum anghoi chepalong pon si kar chojai mekta paman pon thu Bangso kili kachepate along kangsai pon ke returning officer Firoz Singh T Jubaraj 1000 assistant returning officer Tarzan Hanse Rajan Timu atuma hinbensi langchari padopon kachepate along sitamelo Arizal bangke jobje kobensi itu Arizal ke long sedakan kontes sitamelo ini nili tumolong situ lapian a candidate tala dili tumpen belek opposition party itu mulong nasun gitu ke theklong le si daga bang ke ni tumsi 100% si long thai mu pusining the Okkereng lems abha phan non ke bang gi ningkan po perman ini kili pa potopono la bangke po apo solong la solong pen ni non aroi sabot ni non solong pono bangke total voters bangke eligible voter bangke 1128 lasong moment pini election dolo lasolong pen total vote poll bangke 701 lasolong pen reject loss 60 votes la bangke lake unreserved category lo la pente ST la pen SC long bangke total vote reject lo bangke 105 la sika kadawe ini bangso election long bangke 62.15% bangso vote poll election ka declare pensini itu kini je Ladakh Bharatiya Janata Party strong piklan plaswan ke bangni itu jeng nase kini nase atu ko beta hai active plaso kacimat ha itu kacimu so teng pense ini katu ko hai mongla News report Bikram Tiron Karbing Long Live